ជម្រាបសួរអ្នកនាងវត្តឡប់សាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយមកកាន់ Channel Knowledge Indication Cambodian សាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយថ្ងៃនេះខានធ្វើមេរៀនយូរហើយថ្ងៃនេះសូមធ្វើវីដេអូមួយទៀតតាក់ទងនឹងមេរៀនថ្មីតាក់ទងទៅនឹងមេរៀនថ្មីអក្សរ2017បាទអញ្ចឹងវាក៏មិនខុសពី Excel ដែរគឺថានេះយើងរៀនអក្សរតាក់ទងនឹងការគ្រប់គ្រងទិន្នន័យនិងធ្វើទិន្នន័យនឹងឯងមុននឹងធ្វើការបង្ហាញសង្ឃឹមថាបងប្អូនជួយ Subscribe នៅ Channel របស់ខ្ញុំបាទឈ្មោះ Knowledge Indication Cambodia នេះឲ្យបានច្រើនដល់អ្នកគ្នាហើយចិត្តលើរੂកណ្ដឹងឲ្យផងបាទមេរៀនថ្ងៃមេរៀនទី1ខ្ញុំនឹងលើកពីបញ្ហា2ចំណុចទី1តាក់ទងនឹងការបង្កើតនៅcreate data បែទី2យើងនឹងបង្កើត create table អញ្ចឹងពីចំណុចនេះហើយសូមពីចំណុចនេះខ្ញុំនិយាយខ្លីៗសិនហើយមេរៀនបន្តមកទៀតចាប់យើងនិយាយឲ្យការឲ្យបានច្រើនតាក់ទងនឹងការបង្កើត table បង្កើតស្អីស្អីនៅក្នុង database មេរៀន access នេះអូខេកុំឲ្យខាតពេលយូរអញ្ចឹងយើងចូលទាំងអស់គ្នាមកបាទខ្ញុំប្រើ access 2016នេះអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំចុចលើ start នេះទៅហើយយើងជ្រើសរើសយកពាក្យថា access យើងមាន access ប្រមាណ2000ប្រមាណក៏បានអត់បញ្ហាគ្រាន់តែរូបរាងវាអាចមានការខុសគ្នាបន្តិចអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំសូមប្រើ access 2016និយាយយ៉ាងខ្លីទៅ access គេប្រើសម្រាប់គ្រប់គ្រងទិន្នន័យអញ្ចឹងវាមិនខុសពីមេរៀន excel ប្រមាណទេ excel គេគ្រប់គ្រងទិន្នន័យដែរប៉ុន្តែគេគ្រប់គ្រងទៅតាមស៊ីធ្វើទៅតាមស៊ីស៊ីរបស់វាចំណែក access អត់ទេ access គេប្រើសម្រាប់គ្រប់គ្រងទិន្នន័យដែរប៉ុន្តែគេចែក block របស់វា block នេះធ្វើអី block នេះធ្វើអីដូចជាខ្ញុំចង់បង្ហាញមួយនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញតែនេះគឺតាក់ទងនឹងការបង្កើត database បន្ទាប់មកគឺបង្កើត table អញ្ចឹងវានេះជា block របស់វា create table នឹងហើយបាទអញ្ចឹងទាំងអស់គ្នាអាចឆ្លេកទៅលើពាក្យថា blank document អឡំ document blank desktop data បាទបាទកន្លែងនេះវាមាន function របស់វាដែលវារៀបស្រាប់ប៉ុន្តែយើងសូមយកកន្លែង blank នេះមុនអូខេអញ្ចឹងយើងបាទទី1នៅនេះវាទាមទារឲ្យយើងដាក់ឈ្មោះឲ្យ data base អញ្ចឹងដាក់ឈ្មោះមកយើងគ្រប់គ្រងពីអីធ្វើពីអីអញ្ចឹងយើងគ្រប់គ្រងតាក់ទងនឹងឧបមាថាគ្រប់គ្រងបុគ្គលិកអញ្ចឹងយើងដាក់ថា list បាទតាអញ្ចឹងមកបាទគ្រប់គ្រងបុគ្គលិកអញ្ចឹងកន្លែងនេះបញ្ជាក់ទីតាំងដែលយើងត្រូវដាក់យើងចង់ផ្ទុកនៅកន្លែងណាក៏បានដែរអញ្ចឹងបើយើងចង់បដូរទីតាំងយើងចុចវាមកជាធម្មតាវាទុកនៅក្នុង document ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរទីតាំងវាបានអូខេអញ្ចឹងយើងបង្កើត folder មួយមកអញ្ចឹងយើងបាទអានេះខ្ញុំដាក់ data database របស់ខ្ញុំសម្រាប់គ្រប់គ្រងទៅលើបុគ្គលិកអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំបើកវងចរដាក់ status អញ្ចឹងមកបាទអញ្ចឹងនេះពេលដែលខ្ញុំចុច open មិញវានឹងធ្លាក់ជានេះឈ្មោះdata បែរដែលខ្ញុំបានបង្កើតលើកន្លែងនេះមិញនេះអញ្ចឹងវាពេលដែលយើងคลิก OK វានឹងចាប់ដៅបង្កើត database ឲ្យយើងបង្កើត database ហើយយើងទៅធ្វើកិច្ចការជាមួយនឹង function របស់វាជាច្រើននៅក្នុងនឹងដើម្បីបានការគ្រប់គ្រងទិន្នន័យអូខេឥឡូវខ្ញុំចុចពាក្យថានៅក្នុងនេះយើងអាចរើសវាបានយើងអាចរើសទៅតាមតម្រូវការនេះយើងអាចយក access 2017.ដល់2016មានន័យថាយើងអាចបើកបានចាប់ពី2007ទៅរហូតទៅដល់2016បានហើយបើយើងចូលលើយើងអាចបើកបានត្រឹមតែ2002រហូតដល់2013ទេនេះត្រឹម2000អញ្ចឹងខ្ញុំសូមយក2007យករហូតទៅដល់2016បើកតុយរបស់វា2016វាមានចាប់ពី2007ទៅវាមានការប្រែប្រួលហើយកតុយវា2003ឃើញនេះកតុយវាមានតែ.md នេះទេតែអាកតុយខាងក្រោយបន្ទាប់ពី2007រហូតដល់2016 2000ប្រមាណទៀតនេះឆ្នាំនេះចេញទៀតហើយអញ្ចឹងវាកតុយវានេះ accdb
bà nhưng như vừa tôi nói chưa nhưng chơi biệt thả ok bây giờ dương ok hơi dương chơi biệt thằng kia end chẳng dương ba nữ data bài bên ta ở đây đại dương từ riêng vì miền tràn đại đập bài này dương từ riêng này viên nhiều đôi nhóm JP chấm nốt vì môn chẳng à chấm nốt vì môn cứ dương asset kịp para xâm rạp cục cộng tình này chẳng tìm mối dương bậc cao step tìm mối dương từ bậc cao data bài step tìm pi dương từ bậc cao table same những biến trái chìm lộc lộc và biến xâm rạp vừa thưa kịch ca nô bạn chẳng dương mơ bảo vệ là vậy để khiêm tự bà riêng vì mình chẳng tìm mối dương này ở vậy để khiêm dụng một vụ riêng đó bảo ổn vì mình tìm mối vì mình biết là table design và xe point lý query wizard query design form ấy đó nên sợ tại dương tự thưa chìm mối vệ nên cái hai block bảo vệ block table block query block form block report block macro hay nâng một chỗ này hãy mình mình chan tiết ok chẳng nhưng số mình bằng anh ấy gì đúng cư dương ba bằng cao nữ đại tá bài rùi hay bằng tá dương bằng toàn ba bằng cao table cư chia cả lại riếp chấm tình hình này riếp chấm tình răng đọc bay cực cực tình hình này đại bác đừng là cục cồn nếu không đại đại bác vi miên đặc ơn năng là đại bác cục cồn vì bà ban khai từ chia đại đại bác bình lịch mùi chứng bà hai cái lại nói dưa bậc cao chia từ rang chị ấy đại bác điệp chọn này đại không này table rứa có table design query chạm nhầm dây nằm mê điệp bắt to tiền ok lại dưa từ bậc cao table mùi Obama thắc khiêm miên table mùi chúng nhóm xong bằng Excel sau đó này chỉ tìm hồ để nhóm xong bằng Excel mới ok ông má thằng nhóm cực cường bộc lực chúng nhóm thời miền ai khác muốn bộ nhóm nghiệp chọn ông má thằng không ai sẽ giờ miền ID bộc lực miền nam nè miền sản xuất miền gender miền DOB miền mục tiêu quan để chọn function và miền bạc khai còn chuyện nào bà chương ID này bị lệch mùi lệch bì ok lệch mùi lệch bì lệch bay lệch buôn chẳng cho miền lục A B lục C lục D hay gender giữa miền male lên female chẳng thử bà ngày khai dương vay sân cho tí hoa đến còn là chuyện tí hoa đến bì buôn đọc bầm bầy chẳng cho ờ làm people năm bảy điều ví dụ đã tham một vòng buồn rồi phải bảy dừng tới và một vòng buồn rồi phải pi dừng tới một vòng buồn rồi phải mùi dừng tới vòng buồn rồi phải làm lại chẳng tới một cái gì có dừng đạn chẳng tới ok hai tay bạn nhôm thử ở dương vây không lại xe điệp trong chuyện rằng nước sân mua hai chỗ ở nhôm trong quần chưa thả ta cái lại na cua vô ấy thì tiếp dương khử nhảy ok này và khai bà chúng sống đặt mùi là nó xem cho mình sẽ lấy dương sẽ lấy đặt là trên là bây bàn trên chiên là nữa sẽ lấy bia hỏi nhưng là chẳng là chứ đi mua là ba là tên này được ổn điện ấy sẽ vay châu chẳng tái nó không asset chẳng để asset dương tư riêng cho mà có ba khẳng lớn nè miền ID miền name miền gender DOB position hay sorry đó nắng nhưng riêng trong có ba này hả rồi tư dương tư bậc cao tên này bậc cao tên này cao chứng sâu bật chia tha trừ và cao cả ba thằng lừa sấn hỏi từ dưới và châu từ này đến tám cào chứng dương toàn miền ấy đi nè ok lấy dương xong miền mày với tôi nè như toàn miền ID miền tại ID mùi mới đấy nè các bạn lấy để ID chứ nơi name nơi pia gender nơi DOB nơi person nơi được cái gì chứng dương và chứng dương ai châu máu châu pia tha table đi design nè đầu bây từ và cao các bạn bây giờ này ok, chúng ta chuẩn bị thay table design. Và nên xong bật cháo, mùi ní. Ok, chẳng biết anh khá cả lại. Ok, cả lại phiên, phiên em ní cứ cả lại để kế trở bán bóng cao ở các bạn khẳng lớn như này. Miền ID, miền name, miền gender, miền ảnh nâng. Chẳng chứng tập cao được ở các nhà máu. Miền ID. Và chẳng, ok, cả lại data type ní dương chơi rơi bộ page.
ประเภทตัวไหนได้ยื่นเตยประโจนข้างกล้องนี่นี่นี่ประโจข้างกล้องนี่ตายื่นประโจชีเอประโจนี่ยื่นกับไรนี่ยื่นประโจชีโอเคประโจชีเลนยื่นยมลมเชอร์โยชีน้ำเบอร์เห็นไหมยื่นทับตัวไหนกับไรไอดีนี่ยมเตยกาประโจชีชีเลนยื่นกับไรนี่ยมเตยเชอร์โยน้ำเบอร์มีไอตีดเมนแนมยมเตยกาประโจชีเอchia sổ chứng dùng ai vô chia và chia lô tay chia sổ tay in được không năng nước non ai sẽ pi pon bay việt miền biển này tê lại khác việt miền tây pi pon bay pi pon bẩm bơ pi pon này là mất việt miền biển sọt đừng lộn này hà sọt đấy dùng vô lấy làm một dây này thòm đá cứ biển đại miền lại vận tải nước non này cứ trong dây thá dương ai của châu ở số ban chùm nguồn tịch.จำในลงแต่นี่มีในท่าประโจอสอนุบานเวนจราบานตัวสอวิจราโอเคแล้วยมโยสอดแต่จ่อถึงในไกลเว็บจีไอบานปีร้อยห้าสิบแปดตัวสอเนี่ยไกลเนี่ยฟีสายเนี่ยคะแนนบางคนนี่ไกลในยืนเตยประโจบานยืนประโจบานปีร้อยห้าสิบแปดตัวสอไอแอปโจบานมีในจีดมีเจนเดอร์เจนเดอร์ก็วิจีជាសអដែលយើងខ្ញុំសូមយកជាសអមានឯទៀតមានអីគេមិញអឺថ្ងៃខែកំណើតអញ្ចឹងកន្លែងនេះខ្ញុំដាក់ DOB អញ្ចឹងកន្លែង data type នេះកន្លែងនេះយើងយកជា date and time ពាក់ទៅនឹងថ្ងៃខែឆ្នាំឬក៏ពេលវេលាអីហ្នឹងណាយក date and time អញ្ចឹងសូមជឿឬប្រភេទតន្ត្រីដែលយើងត្រូវបញ្ចូលនោះឲ្យបានត្រឹមត្រូវទី2ទៀតបន្ទាប់មកទៀតមានអីទៀតដែលយើងត្រូវបញ្ចូលអូខេមានអឺអូសិននេះយើងមួយបាទយើងវាយមកអូខេជាយើងត្រូវទេបាទបន្ទាប់មកវាចូលអីយើងមើលកន្លែងនេះនេះជាបញ្ចូលជាអសអញ្ចឹងយើងយកមកកន្លែងនេះកែវាជាសតែតែវាជាអសបើថាបញ្ចូលជាអសយើងមើលទៀតអូ sorry យើងយកវាបាទជើងកន្លែងនេះសូមបញ្ជាក់កន្លែងជាលេខមែនប៉ុន្តែជាអត្រាប្រោប្រាក់ឬជាអត្រាជាអត្រាកប្រាក់ចឹងណាអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងយកទៅជឿត្រូវយក currency យើងយក currency មកអូខេអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាត្រង់ចំណុចដែលបកកើក្បាលខាងលើកន្លែងនេះមានពី ID រហូតដល់ប្រាក់ខែនេះបងប្អូនយល់ថាហេតុអីបានញឹមយកជា number ហេតុអីបានញឹមយកជា sort text ហេតុអីបានញឹមយកជា date time ហេតុអីបានញឹមយក currency មូលហេតុនេះគឺនេះដែលសារវាញឹមបញ្ចូលជាលេខនេះបញ្ចូលជាអក្សរ line name gender ក៏បញ្ចូលជាអក្សរថ្ងៃខែកំណើត DOB នេះញឹមបញ្ចូលជាថ្ងៃខែកំណើតផុសនេះញឹមបញ្ចូលជាអក្សរជាបាទហើយសេរីនេះខ្ញុំហៅថាខ្ញុំយក currency ដោយសារការបញ្ចូលខ្ញុំជាអត្រាជារូប3បាត់អញ្ចឹងហ៎បាទបន្ទាប់ពីយើងបានក្បាលនេះបានបង្កើតក្បាលនេះហើយយើងចុចពាក្យថា menu យកពាក្យថា data sheet menu data sheet menu នេះមានន័យថាយើងប្រើសម្រាប់បញ្ចូលទៅក្នុងន័យចូលទៅក្នុង table អញ្ចឹងខ្ញុំ click វាមកពេលដែល clickឯសារតា table យើងនេះអត់ទាន់មានឈ្មោះអញ្ចឹងយើងដាក់ចុច yes យើងដាក់ឈ្មោះវាមកខ្ញុំដាក់ថា TB ស្ដាស់អញ្ចឹងទៅបាទដើម្បីគ្រប់គ្រងបុគ្គលិកអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីខ្ញុំវាយឈ្មោះហើយខ្ញុំចុច OK មកវាត្រង់កន្លែងខ្ញុំសូមយក notion ហើយខ្ញុំនឹងនិយាយពីនេះនៅចំណុចមេរៀនក្រោយទៀតនៃការបង្កើត table អញ្ចឹងសង្ឃឹមដល់បងប្អូនជួយ subscribe ហើយចុចលើរូបកណ្ដឹងផងដើម្បីទទួលព័ត៌មានបន្តទៀតឬក៏មេរៀនល្អៗពីខ្ញុំទៀតដើម្បីតបាទអញ្ចឹងយើងចុចពាក្យថា notion ចុះខ្ញុំអត់ទាន់បង្កើតនេះអញ្ចឹងកន្លែងនេះមាន ID មាន name ក្បាលខាងលើមាន gender មាន DOB មាន person មានប្រាក់ខែមានរូបបែបនេះហើយអញ្ចឹងយើងបញ្ចូលធម្មតាមកបាទរូប A gender male អញ្ចឹងទៅបាទកន្លែងនេះជាអសំទោកន្លែងនេះយើងមិញយកជាលេខខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ឡើងវិញយើងយកជាលេខអញ្ចឹងបើសិនជាយើងបញ្ចូលជា number អីយ៉ាបញ្ចូលជាអសអញ
chúng bây giờ dương trên tới việc pháp với thà cả lấy nó ạ và cho ban đã chỉ lấy để vì vô dương vô đây là thay vị trí chỉ làm bờ chẳng ấy dương dương và cho ban chỉ lấy đi và cái này dương và dương vô chỉ sau tết mình này thà và cho ban tiền là sau và cho ban tiền tiền lấy chối của ban này nhé ắt phải như hà đi sau tết long tết bình kỳ ắt phải như hà phổ biến rồi và cho ban tiền là sau ban tiền lấy DOB chấm này ở đây trên đây được kinh chấm này DOB dương vô trường ngày khai chấm viên miên sử nhà đi cho dạy trường ai chưa được bàn và tác bà dương ở trong trường đó nếu anh quay vào chỗ tới ngày đọc phi khai đọc phi mà bom mà buồn đọc bài bay kể buồn ngày khai cầm nó bà dương lấy chuyện này dùa chú thôi khỏi chứ dùa nhưng dương vay vào chỗ đây ok cái lại này dương vay máu thì chơi chân trời và anh ấy lúc bây bắt nhưng vượt ba tập tụ bạc khai mùi lá nhưng đã mùi lá mà bà chẳng phê bà châu hay dương in thơ form đá bà miền ấy chết lục bì ấy thì chẳng có phì mê chẳng máu thường không thật bom ôn dù hay đừng chú subscribe nó trên này cho bạn ok dừng ngoài chẳng tới ok mùi lá bạn và cho pi bay po miền tới pi bay nhẹ mày pi bay po miền nó pi bay nhẹ chẳng tới ok hai mà ăn tiệt chết chẳng tới ba chân được bàn này và cho rồi rồi chân nhân chật complete chật phá cho chưa biết thả giờ phòng hay bờ sân chia dưa trong edit đi có cái prai bà này bỏ vì đi có trong bình thái bìa núng dưỡng chơi bìa thầm nhu dô bìa thả đi dáng nhu nó bây tộc tay của bà vì bật thái em điện và tôi bây giờ tộc tay hay dưỡng trong châu tân ẩn nấy dưỡng chơi bìa thầm nhu dô bìa thả đá tá xích nhu nó bây bây châu tân này thầm ấy hay là bây thôi các bà viết dưỡng dô bìa complete dù bị viết thả data design menu ok sức khâm tham mê đến đây bóng bóng dù hãy đăng chú ý subscribe đồng bày bàn tờ tu mê đến cả gọi tiệt nhưng đừng phơ mê riêng tẹt tô nâng thay bó đại vệt vô ní còn và cả nếu còn tới chi mê riêng đồng bố nghỉ nhưng mê mê riêng tẹt tô nâng cao bọc cao thay bố kẹt tô nâng cao chưa được đại tạ thai bàn trâm trơ nâng cao phổ mạt được khả năng này bị mình chẳng sân khâm thảo bóng phố nâng chú subscribe hay chất lưu rút cẩn thận đồng bày tất tùa ba nâng mê liên lo bình tiền và số mặc quân đại bàn thu sân nâng video